tere. Et poodidest ei pääse me keegi, isegi need, kes poodlemist sügavalt ei salli, nagu siin kõneleja, aga teadupärast ju pood ja poodlemine on täiesti kaks ise asja. Ei ole ka saladus, et suured kaubandusketid, suurkontsernid, kombinaatpoed on väikseid Eesti poode ka linnas ja saatis maal ammu edukalt välja tõrjumas või suretamas. Eesti Vabaõhu muuseumil on olnud selles mõttes väga suur õnn ujuda vastuvoolu ja avada üks isevärki külapood eelmise aasta kevadel. Poe saamine meie muuseumis on olnud ammune unistus. Algselt uuris seda teemat meie teadur Mihkel Leetma, kes soovitas ka 1999. aastal juurkihelkonnast tollasest Ingliste vallast laukülas seal kolme tee ristil oleva hoone muuseumisse tuua. Kahjuks arhiiviallikad selle poe kohta on kaunis napid. Teada on, et hoone on ehitatud 1914. Esimene kindel teade poe tegutsemise kohta pärineb aastast 1926. Majanduskriisi aastatel oli ta suletud, kuid 1934 kuni 1940 ehk nõude võimuni pidasid poodi kaks vaprat naisterahvast, Anna Meinberg ja Liis Stikerberg ehk rahvakeeli, poe mamma ja poe Liisi. Originaalpilte poest on väga vähe, siin üks udune seltskond kokkuostjaid ja selle poe elupoole nurgakene. Seega tuli pöörduda mälestuste poole. Tänu külaelanikule, kes veel mäletavad, seda sai paika pandud poe põhiplaan ja selgus ka, et tegu oli tüüpilise nii nimetatud koloniaalpoega, kus oli müügil nii riidekraam, rauakaubad, toit, pudukaup ja nii edasi. Loomulikult sai võetud snitti ka analoogidest. On piisavalt palju fotosid Eesti külapoodidest, siin mõned näited. Ja kui me neid pilte vaatame ja kes on tegelenud selle teemaga, siis üllatab, kui mitmekesine oli juba tollal tegelikult see kaubavalik, mis poes oli müüja. Ja loomulikult see oli paras peavalu ka meie muuseumi rahvale. Nii siis võib öelda, et laukülapood on koondportree Eesti ennesõjaaegsetest väikepoodidest. Kokkuleppeliselt on tegu 38. aastaga, mille esiteks oli Eesti majandus õitsengul ja ka laupood oli saavutanud oma sellise täiusliku viimistluse nii väljas kui ka seest. Külapoed maailmamuuseumides ei ole midagi uut ega haruldast, neid on palju Skandinaavias, Saksamaal, siin üks näide Taanimaalt, kuid mis moodi nad on lahendatud, mis moodi nad töötavad, see võib olla täiesti erinev kontseptsioon. See sama Kopenhaageni Freelance-museet, kõik, mis me näeme riiulitel, kõik on eksponaadid, poes ei ole müüjad, sisuliselt pood ei tööta, inimene saab ainult oma nägemis meelega elamuse. Teine äärmus, Aarhus, kõik, mis on riiulitel, on kõik ka müügiks, kuid on selgelt näha, et riiulid on hõredad ja ei ole võimalik eksponeerida ajaloolist pakendit. Seetõttu meie muuseum valis sellise kultuse keskte, on võimalikult palju originaalkaupa ja niinimetatud retro toodangut, mida inimene saaks osta, sest meile oli tähtis see ajarännaku võimaluse osalemise protsess, et inimene saaks kogeda nii, nagu võis see pood tegutseda 38. aastal. Ja üllatus, see on töötanud. Ostetud on kõike, alates rahvakaubast, köiest, riietest, kõige suurem üllatus ehk jaanilaupäeval keegi kunde, kes soovis 200 grammi lahtist jahu ja seda pidi ka saama. Ja nagu näha, siis külastajad siin nägudele vaadates on õnnelikud ja rõõmsad. Lisaks poele tegutseb
suvel ka kolmel päeval nädalas poe tagaruumis õmblejanna, sest ajalooliselt rätseb selles majas tegutses ja külastajatel on võimalik tellida endale ka vanu kostüüme ja seda on ka täiesti kasutatud. Nii siis, nii nagu armastas öelda poeliisi, tulge külastage meie koloniaalkauplus, sest kõik kaubad on seal angroo hinnaga. Aitäh! Aitäh, Anna! Anna! Luba, sind tänada! Aitäh!